ATR yayını devam ete. Men Elvina Seydbulayeva eñ aktual meselelerni ve bizim milletimiz içün müim vaqialar aqqında söz yürsetecem. NATOnıñ baş kâtibi Kiyevde, Jens Stoltenberg Qırım aqqında ne ayttı? Çehiya prezidenti Qırımdan Kremlge boysunğanlarnı qarşıladı, Ukrainanıñ cevabı. Mecliske qırımtatar halqınıñ sürgünliginen bağlı soñ derece gizli olğan vesiqalar berildi, olar neni aks ete? Yayınımızğa qoşulğanlarnıñ epsilerini selâmlayım ve bizim musafirimiz, Milliy Meclis reisiniñ muavini İlmi ağa Ümerov. İlmi ağa, hoş keldiñiz. Selâm aleyküm. Ve bizim milletimiz ve Qırımnen bağlı meselelerden başlarmız. Bugün NATOnıñ baş kâtibi Jens Stoltenberg Yuqarı Şurasında çıqışta bulundı. NATO iç bir vaqıt işğalni tanımaz, dep qayd etti. Keliñiz, onı diñleyik. Beş yıl evelsi Rusiye askerleri qanunsız şekilde Qırımnı işğal etti. Bu areket Ukraina içün büyük zarar ketirdi. Yüz bergen vaqia Avropa ve dünya stabilligini bozdı. NATO bunı qabul etmey ve ileride de Qırımnıñ qanunsız işğalini qabul etmez. Bizler Rusiye yarımadanı Ukraina nezaretine qaytarmasını çağıramız. Rusiye öz askerleri ve quvetçilerini Ukraina territoriyasından çıqarmaq kerek. İlmi ağa, mına biz köremiz ki, Rusiye Qırımnı işğaline, işğal etkenine altıncı yıl başladı ketmege ve NATO öz pozitsiyasında bulunmaqta, amma Qırımnıñ qaytarılması böyle bir adımlarnı köresiñizmi? Men bir şeyni qayd etmege isteyim, NATOnıñ yolbaşçısı bugün em press-konferentsiyada, em Yuqarı Şurada çıqışlarında doğrudan-doğru, açıqtan-açıq ayttı, Qırım bu Ukrainanıñ bir qısmı, biz onı Rusiye qısmı dep iç bir vaqıt tanımaycamız ve Rusiye andan ketmek borclu, askerlerini de alıp ketmek. Onıñ yanında olğan bizim prezidentimiz o qadar aytıp olamadı. Ya da bir şeyler deñişip başlay, Ukrainanı yolbaşçısı açıq-açıqtan Qırım bu, Qırım bu Ukraina dep olamadı. Bir kere bugünki çıqışlarında ele söz çıqmadı ağzından. Ne sebep öyle siziñ fikriñizge köre? Daa soñunace añlap olamayım, amma yahşı tendentsiya degil. Aslında, bugün de Ukraina NATOğa kirmek içün böyle de mesele muzakere etildi. NATOğa kirmek içün daa ariza 2008 senesi yazılğan edi. Bugün 2019 senesi, on bir yıldan berli anda arizamız bar. Eger de eger de Ukraina NATOda olsa, elbette, bizim vaziyetimiz tengileşir degen ümüttemiz. Siziñ fikriñizge köre, ne vaqıt Ukraina NATOğa kirecek? Ne vaqıt kirecegini nasıl aytayım men şimdi aytıp Çünki Poloniyanı eger de qıyaslasaq, bir qaç yıl içinde olar kirdiler, em de anda bulunmaqta. Poloniyanı yolbaşçılarınen problemalar yoq edi. Bizim yolbaşçılarımız bir kere yahşı soyun saylasaq, bir kere mına böyle çalışmağa yaramağan soyunı saylaymız. Misal içün, Yanukoviç vaqtında, aqılıñızda olsa, 13 senesi neler başlandı, ana o yevrointegratsiyanı imzalamağan soñ. İmzalaycam, imzalaycam, Ukraina Avropağa kurs yolunı tuta dep aytıp, başımıznı kütip, Vilniusqa barıp, qalemini sındırğan edi, imzalamayıp. Şimdi vaziyet azçıq oña beñziy, NATOnen. Ve Qırım meselege qaytaraq, mına Ukraina prezidentimiz Vladimir Zelenskiy Qırım ve Donbassnı nasıl qaytaracağı aqqında ikâye etti, keliñ sonı diñleyik. Ukraina cemiyeti öz ara añlaşmalı, ve bu pek müim, çünki bugün Ukraina vatandaşları arasında Qırım ve Donbass qaytarıluvı boyunca ayrı fikirler bar. Qırımnı arbiy areketlernen qaytara bilecegimizni tüşünmek hatadır, bu mücizeviy körüne. Reintegratsiya boyunca areketlerimiz doğru olmalı. Biz özümizge maqsadımız nede ve nasıl añlaşmalarğa razı ola bilecegimizge cevap bermelimiz. Mına eşitkeniñiz kibi, Zelenskiy Qırımnı unutmadı, em de Qırımnı, em de Donbassnı qaytarmağa istey ve onda bir qaç böyle bir şekilde bu sanktsiya vastası ile. Amma laf etkende, aslında ayta, ukrainler bir-birini añlap olamaylar. Ne sebep ile atta bizim devletimizge Ukraina, ukrainler arasında bu Qırımnıñ qaytarılması fikirleri bir degil? Ukrainanı, Ukrainada yaşağan insanlar episi bir degil. Bir kere Yanukoviçni, bir kere Yuşçenkonı saylamağa saylağan saylavcılar episi Ukrainada yaşay. Ve başqa türlü baqalar bu olğan areketlerge. Biri destekley NATOnı, NATOğa kirecegimizni, biri desteklemey. Yarı-yarığa bölüne, aman-aman yarı-yarığa. Onıñ içün birinci millet ne aytacaq, adamlar ne aytacaq degil de, birinci yerde devlet interesleri olmaq kerek. Devletni qorçalamaq kerek, devletniñ bütünligini qorçalamaq kerek yolbaşçı, nu, v dannom sluçaye prezident. Elmi ağa, eger de bu Donbass meselege qaytqanda, biz köremiz ki, bu Zolotoye ve Petrovskoye köylerinde, şimdi Zolotoye, ileride yaqın vaqıtta Petrovskoye köyünde arbiylerniñ çetleştirilmesi üzerinde tedbirler keçirilmekte. Bu Donbassnıñ qaytarması içün böyle bir areketler yapıla. Qırım meselesi meselesine kelgende, siz areketleriñizni köresiñizmi? Men bellesem, bu Donbassta yapılğan areketler, menimcesine, olar da doğru degil. Ne içün? Bu sıñır degen şeyni liniya razmejevaniyadan degil de, devletler arasındaki sıñırdan keçirmek kerek. Yani Rusiye Ukrainadan. Rusiye Ukrainadan. Ukrainanıñ tarafını Ukrainanı eline qaytarıp, soñ başqa meselelerin ortağa qoymaq. Amma şimdi o olmasa, başqa areketlerin yapmaq kerekmey edi, men, menimcesine. Kerek olsa beklemege, daa azçıq beklemege, kerek olsa halqara başqa devletler tarafından halqara teşkilâtlar tarafından sanktsiyalarnı küçlendirmek, basqını küçlendirmek ve ne vaqıt vaqıt keldi, soñ areketlerin mına böyle şekilde yapmaq. Amma şimdi azır degil vaziyet, areketlerini yapalar. Qırım ise, Qırım Donbasstan qolay degil. Ekisi bir. Qırım aqqında da başta Qırımın qaytarmaq kerek, askerlerini almaq kerek, soñ Ukrainanen Rusiye aralarında olğan problemalarını çezmek ve halqnen aqıl tanışmaq bu meselelerde asıl da kerekmey. Çünki devletniñ toprağını basıp aldılar, basqı yapıp anneksiya yaptılar, onı tanımaq dayın sayıla, bu vaziyette añlaşmalar başlansa. Ve bu işğal etilgen Qırımdan Çehiyağa yol alğanlar, bu Kremlge hızmet etkenler sırasında da oldı. Mına Çehiya prezidenti Miloş Zeman Pragağa resmiy körüşüvge Kremlge boysunğan qırımtatarlarnı davet etti, hususan Qırım birdemligi aqqında söz yürsetile. Çehoslovakiyanıñ teşkil etilgenine 101 yıllığına bağışlanğan tedbirde Zeman, Qırım Rusiyeniñ bir qısmı dep qayd etti, Çehiyadaki Ukraina elçihanesi qattı itirazlıq bildirdi. Çehiyada Ukraina elçiligi bu kibi areketlerni Rusiyeniñ qanunsız areketlerini resmiyleştirmek, Qırım işğalini qabul ettirmek ve Ukraina-Çehiya munasebetlerine zarar ketirmek içün yapılğan nevbetteki provokatsiya dep tanıy. İşğal etilgen Qırımda tamır halqqa qarşı yapılğan repressiyalar, yaqalanuv, apis, basqıntılar devam eter ekende, qırımtatar timsaliy organı alâ daa qanunsız şekilde Rusiyede yasaq etilgende, işğalcilernen beraber yapılğan bu areket şerefsizliktir. Qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Cemilev Çehiya prezidenti Zeman Putinniñ emrini amelge keçirmege istedi, dep qayd etti. Keliñiz, Mustafa ağanı diñleyik. Nasıl etip Zeman bu teşkilât aqqında bildi ve ne sebep ile olarnı davet etkeni aqqında sualimiz peyda oldı. Elbette, Zeman olar kim olğanını bilmey. Elbette, o olğanı kibi Putinniñ emirini yerine ketirdi. Mustafa ağa da eşittik. Ve şimdi bu yañı malümatımızğa köre, Kiyevdeki yerleşen Qırım prokuraturası em de Ukraina telükesizlik hızmetinen beraber bu Qırım birdemligi teşkilâtına ne sebep ile bu Çehiyağa barğanı aqqında tafsilâtlıca malümat ögreneler ve böyle bir areketler de ola bilecek olarnıñ tarafından. İlmi ağa, siz nasıl baqasıñız, ne sebep ile böyle, ne sebep ile Çehiya olarnı qarşıladı? Zemannıñ pozitsiyasını çoqtan bilemiz. O, prezident olsa da, bütün devletniñ pozitsiyası degil. Şahsiy özüniñ pozitsiyası, ükümet ve Dış işler ministerstvası, bakanlığı ile pozitsiyada degil. O, birincisi. Ekincisi, Putin tarafından emir olmasa da, sorav dayın, prosba dayın bir şey qabul etti Zeman. Başqa devlet strukturalarından bularnı qabul etken, ğaliba, olmadı. Amma Zeman, eger de baqsaq, bu Çehiya Avropa Şurasına kirgen devletler sırasında. Em de Zeman, Zeman Çehiyanıñ prezidenti, o, devletni temsil etken bir şahıstır. Eger de böyle insanlar böyle arizalar yazsalar. Öyle bir şahısnıñ aldından keçirse delegatsiyalarını Putin, men bellesem, bu soñkisi degil. Daa tapar bir Çünki yerde. eger de hatırlasaq, bu Türkiye prezidenti Recep Tayyip Erdoğan da selâmlaşqan edi. Bu Poklonskaya olğan edi o vaqıt, Balbek. Qırımtatarlarından Balbek. Qırımtatarlardan Balbek, amma Qırımdan da em de Poklonskaya olğan edi. Amma eger de biz köremiz ki, endi Türkiye qol tutmasa bile, elbette, selâmlaşqanını epsiler kördi. Şimdi Zeman qarşıladı. Yarın daa bir Avropa Şurasına kirgen devletler ve böyle etip olar Qırımnıñ işğalini tanılar degen böyle fikirler de peyda ola. Tanılar degen fikir, ebet. Belki ve ileride biz nasıl Maqsatları belli. Ne qadar devlet tanıdı dep sayğanda sayısını aytacaqlar. Üç tane, beş tane. Şimdi mına bugünki künge aqqıları bar, özüni pozitsiyasına köre aqqıları bar. Eki dane devlette tanıdılar demege, çünki ellerini sıqtılar. Bu Türkiye aqqında söz yürsetkende, ne sebep öyle oldı? Çünki epsilerimiz bilemiz, Erdoğan böyle bir siyasetçi birinci kere degil. Em de eger de o bir kimseni davet etse, olar aqqında tafsilâtlı malümat ögrene. Bu mahsus yapılğan şey, ya da hata, ya da sanki hata? Men hata dayın sayam, çünki pograniçnıy slujbaları çalışmadı, ya da başqa ya da başqa strukturaları yahşı çalışmadı. Olar anda asıl kirmek mülkün degil edi olarğa. Tanılmağan territoriyadan temsilci devlet delegatsiyasına kirmemek kerek. Amma olar mahsus kirseteler. Amma Zemannen Putin añlaşqan olsa, Erdoğannen ebet añlaşmay. Episi bir sırağa turıp selâmlaştılar Erdoğannen. Bular ekisi de şu sırada turıp. ellerini uzattılar. Men bellesem, anda hata dayın şeyge yaqın, amma zemanda añlaşma. Amma eger de böyle baqsaq, bu Qırım birdemligi teşkilâtı Rusiye Qırımnı işğal etken soñ meydanğa ketirildi. Ve olar aqqında aslında böyle bir çoq bilgen teşkilât degil ya da bir de bir meseleni çezgen devlet degil, teşkilât degil. Bir adamğa esaslanğan teşkilât. Nimetullayevğa. Ebet. Ve ne sebep olarnı seçip aldı? Eli qolay körüngendir da. Çünki. Qırım teşkilâtı azçıq bölündi, bozuldı. Ondan şimdi seçip almağa adam tapamağandırlar. Ve şimdi birinci yerge belkim bu teşkilât, Nimetullayevniñ teşkilâtı, Qırım birligi çıqayatadır. Çehiya yolbaşçıları Milliy Meclisnen körüşken edi bu Rusiye Qırımnı işğal etken soñ. Çehiya posolstvası Ukrainada çoq körüşe Meclisniñ azalarınen ve qırımtatarlarnıñ cemaat teşkilâtlarınen. Bir kere degil, çoq, kerçekten de. Bir qaç tane proyektleri bar, onı amelge keçireler. Biz Çehiyağa Ahtemnen Qırımdan bizni mında çıqarğan soñ barğan edik. Anda Ukraina posolstvası bir qaç merasimler yapqan edi, biz iştirak ettik. Körüşeler. Ministr inostrannıh del körüşe. Yani olar ayıralar Meclis ne olğanı, kim olğanı ve bu mahsus böyle provokatsiya Qırım birdemliginen bağlı. Yüzden yüz. Mahsus yapılğan provokatsiya ya da mahsus yapılğan areket. Siziñ fikriñizge köre, böyle areketler yıl-yıldan çoqlaşırmı ya da yoqmı ve olarğa yol bermemek içün nasıl areketler yapılması lâzim? Ne qadar çoq Qırım ve qırımtatarlar aqqında matbuat vastalarında, cemaat teşkilâtlarında, halqara cemaat teşkilâtlarında laf yürsetilse, İnformatsiya çoqça olsa, bu areketler azca olur. A beli artından yetip olamamız. Putin sımarlay, bular qabul eteler, soñ onı bütün dünyağa köstereler. Biz er vaqıt soñ bilecemiz, olğan soñ. Çünki aldından onı bilmek mülkün degil. Ve daa bir meselege keçermiz. Mına Ukraina ofisinde Milliy Mecliske sürgünlik aqqında gizli vesiqalarnı berdiler. Keliñiz baqayıq, nasıl bu vesiqalar. Bu katalogda 44 senesine ait olğan soñ derece gizli olğan vesiqalarnen tanış ola bilesiñiz. Vesiqalarğa köre, anda ne qadar insanlar ve nasıl usullar vastasınen azaplarğa çektirilgeni qayd etilgen. Bizler ileride de böyle kibi vesiqalarnıñ qıdırıluvı boyunca çalışmalar alıp baracaqmız. Biz onı umumiyleştirip, bir tarihiy katalogqa yerleştirecekmiz ve cemaatqa aydınlatacaqmız. Bu kibi vesiqalar bizde bar, lâkin bugün alğanımız vesiqalar bizge qırımtatarlar tüşken bir çoq adiselerni aşikâr etecek. Bu NKVDniñ çekist bölükleriniñ qırımtatarlar sürgün etilgen yerlerinen bağlı esabatlarıdır. Mına endi anda Milliy Meclis reisi Refat Çubarov da iştirak etti ve bu sürgünlik aqqında 44-nci senesi vesiqaları aqqında taqdim etildi ve endi Milliy Mecliste olacaqtır. Ve bizim tarihçilerimiz de ögrenecek bu saada. Onıñ müimligi neden, siziñ fikriñizge köre? Böyle qısqa aytsam, pek müim bir şey, çünki o vesiqalarda malümat bar ve onıñ üstünden mütehassisler çalışmaq borclu. Men olarnı, ebet, daa körmedim. Bugün olğan vaqia, bugün olğan şey, Refatnen Gülnara hanım ekisi qabul ettiler. Men bellesem, çalışarıq onıñ üstünden daa çoq. Bu sürgünlik aqqında söz yürsetkende, elbette, sürgünlikniñ şaatları Qırımda yaşamaqta. Milliy Mecliste böyle çalışmalar alıp barılamı? Bu olarnıñ adlarını, olarnıñ olarnıñ sözlerini alıp yazmaq bu tarihımız içün neler yapıla? Belkim de yapılğan edi Meclis Qırımda olğanda. Bir qaç tane proyekt yapılğan edi, olarnıñ sırasında Unutma proyekti alıp barıla edi. Genotsid aqqında proyekt. Siz genotsid aqqında ayttıñız. Ukraina, Ukraina ve daa bir sıra devletleri genotsidni tanığan, tanıdı millet, devletler de oldı. Bu saada nasıl işler alıp barıla? Çünki hatırlaysıñız, bu Kanadada böyle toplaşuv olğan edi. Bir kere keçmegen edi, soñ qabul ettiler. Şimdi bu saada neler yapıla? Körüşüvler barmı bu ecnebiy devletlernen? Şimdi böyle konkret bir cevap berip olamam, çünki iş alıp barılğan devletlerde qabul ettiler, Latviya, Litva, Kanadada. Başqaları daa qabul etmedi, çalışsaq, daa taparıq qabul etecek soylarını. Daa nasıl devletlernen çalışmalar şimdi alıp barıla? Men bellesem, Baltiyanıñ üçünci devletinen iş alıp barmaq mülkün, Poloniyanen iş alıp barmaq mülkün. Bar çalışmağa. Elmira ağa, bizde daa bir qaç daqqa qaldı. Bu siyasiy mabüsler aqqında da söz yürsetmege ister edim. Böyle Martin Sadik, bu OBSYeniñ vekili Minskteki, o ayttı ki, siyasiy mabüslerniñ cedveli teşkil etilmekte ve belkim de yaqın vaqıtta Rusiye apishanelerinde bulunğan ukrainliler, em de şu sırada qırımtatarlar da olması lâzim, azat etilecek. Siziñ malümatıñızğa köre, qırımtatarlar bu cedvelde ne vaqıt, ne qadar olacaqlar? Men bellesem, şimdi siz aytqan cedvelde episi olacaq. Tek qırımtatarlar degil, asıl episi. Ve onı etrafında çalışacaqlar. Neticesi nasıl olur, men bilmeyim. Qaç adamğa çıqarlar, kimni seçip alarlar, onı vaqıt kösterer. Onı devam eteler devlet strukturaları. OBSE de qoşulsa, daa yahşı olur. Amma bizlerin Soñ qoşmaylar. Şimdi ofis prezidentnen munasebetleri, körgenimiz kibi, yımşadı desek mülkündir. Em de ofis, prezident ofisine cedvelde, cedveleri yollanıldımı Meclis tarafından? Meclis tarafından Denisovanen çalışalar ve Denisovanı adından yollanıla. Eger de biz körsek, böyle birinci kere ukrainlilerni azat etkende, anda 45 insan iştirak etti. 45 insan kirdi, olarnıñ sırasında bu gemicilerimiz ve Oleg Sentsov, Kolçenko, Baluh. Edem Bekirov, olarnıñ sırasında bir dane qırımtatarı bar. Siziñ malümatıñızğa, siziñ fikriñizge köre, bu sefer qırımtatarlarnıñ sayısı ne qadar olacaq? Çünki eger de baqsaq, bütünley, umumen alğanda, eñ çoq apishanelerde tamam qırımtatarlar bulunmaqta. Qırımtatarlar özleri az olsalar da, mabüs, siyasiy mabüslerniñ arasında sayısı çoq. Çoq qat başqalarına baqqanda qırımtatarlarına qırımtatarlarnı apiske taşlaylar. Ve cedvelde de oña köre olmaq kerek. Amma yazıqlar olsun, ötken sefer 35 adamnıñ arasında tek bir dane edi. Şimdi men istegenime köre, men isteyim, episi qırımtatarı olsun. Ya da episi qırımtatarlar olsun bu cedvelde. Çoq sağ oluñız, İlmi ağa Ümerov, Milliy Meclis reisiniñ muavini musafirimiz edi. Sağ oluñız. Beş daqiqadan soñ yayınımıznı Zaman Şevket Namatullayevnen devam etecek. O, kün devamında olıp keçken vaqialarğa yekün çekecek. 20 daqiqadan soñ ise bu studiyada sizlerni qarşılacam. Bizle oluñız. Україна хоче поглиблення співпраці з.